e ka hare hobane meya ya matemona ke a kgale, re bala dilemo tse senang ho ka di lekanya. Meya ke ya kgale, ke meya ya matemona ke ya kgale, re bala dilemo tse ngata ngata. Ha o motho lefatsheng ya lekanang le yona ka dilemo. Ke meya ya kgale e tsebang hantle hore motho ye mong le mong ya phelang hodima lefatshe moo ha ayo a lekanang le meya yeno ya matemona ka dilemo. Re bana ho matemona ka dilemo hobane ke meya e sale e theohela tlase mona ha Satane a na dielwa lefatsheng. Jwale o so ka nahana hona lefatshe akora ebile o sitwa le ho nahana hona lefatshe e no ba le le la thewa ka selemo sefe. Jwale ke meya ya kgale. Ho mpang ho etsahala ka meya eo, meya eno ha e tla maphelong a rona, e tla ka ditshobotsi tsa beng ka rona. Ha e tla ho rona ba ba phelang, e tla ka ditshobotsi tsa meloko ya rona e robetse. Batho ba leng dilekaneng bona ba lora ditshobotsi tsa baruti bo mongake. Ke ka hoo ba keneng dilekaneng, ha meya ena e tla ho bona, e tla ka ditshobotsi tsa baruti ba bona. Ha meya ena e tla ho bona, e tla ka baholo ba bona ba bang ba rona ba seng ba fetile lefatsheng le ka kwano, hobane meya eo ha ena ditshobotsi. Meya e tlolwa ka thabelo, mema moya o halalela. Tseba Modimo, tseba moya o halalela. Tlola meya ya matemona, rapela Modimo. Meya ha ena ditshobotsi, e moholo ka dilemo, ha ena mebele. E meholo ka dilemo ho rona, empa ha ena ditshobotsi. Ke ka hoo o ka reng ha e mong a paka a re, ke bonile motho empa a sena hlooho, o sa bone hore na hona le hlooho, empa mmele e le wa motho wa ntate kapa wa motho wa mme, empa a sena tshobotsi. Meya ha ena ditshobotsi. Ke ka hoo ha e tlameha ho hlaya ditorong tsa rona kapa diponong tsa rona, e tlameha ho hlaya ka ditshobotsi. Meya ke ya kgale, ke meya ya matemona ke ya kgale, re bala dilemo tse ngata ngata. Ha o motho lefatshe ya lekanang le yona ka dilemo. Ha e tla ho rona ba ba phelang, e tla ka ditshobotsi tsa meloko ya rona e robetse. Batho ba leng dilekaneng bona ba lora ditshobotsi tsa baruti bo mongake. Meya e tlolwa ka thabelo, mema moya o halalela. Tseba Modimo, tseba moya o halalela. Tlola meya ya matemona, rapela Modimo. Meya ha ena ditshobotsi, e moholo ka dilemo, ha ena mebele.
That is why demon spirits appear in dreams, oozing images of our deceased people. Hauna meya ya basui baruna, ere tlhoko fatsang ka malwetse, ere tlhasela gore re thwase, re tlhaselwa ke meya ya matemna. Meya ye tlholwa ka thapelo, mema moya o halalela, tseba Modimo, tseba moya o halalela, tlhola meya ya matemona, rapela Modimo thapelo, mema moya o halalela, tseba Modimo, tseba moya o halalela.